Jodoh ya berkurut di. Member Kazuli dia bermain. Usharani. Belano. Pore yak payak. Hai Rajkumari. Tapa siladi, jotono naladi. Ini bot hayo rignai bagzaka hai ka bo competition ho lajaka mo tini puja to joto media rok na hambai tini mo uni samtoli gulaga tini bisingo kalajak yang la simana nomora sub division ni doyalpara hai ka singbelo achor hono o biswa babagai 200 jona bukhuk songno rignai bagnani ter osa ni mutanyo regunyai abono regunyai tini oro chikunsa panda khlajak sini anu kulugo asukjak sini joto bukhuk songno borongno osa ni bagai riganai bagnani bagnyo oro tini ter khlajago oba hikano ang konjani muchungo osa ter joto ni bagai sini hastini joto lukurung ni bagai kahamungteng kaham kerengke kateteng kaboni jate dukho dudosarok nya tei nene abono teinyo oro sini jara sukjaya paimanja jaya rokno sini je suktoi ani je suktoi borokno kaisa ke rigrai bagnane nei tini oro paimani oro tipra sam chai kobang ma tongkhano onyo bodolni phano rignai rok bagya khorokne khanau nang mana ke ma ke bak phaja na ang sabo bagya ba hale kuno khobor na jagya phiaba ani bkhawo suka ngate o bisini sini chairman rok borok subaka hangangke जों borok bai sorok bai salai akolanya no o takalai ni bisiwo o doyalparao ni bukhuk songno riganai relationno menya a kebo competition khalainyai kebo roida tong rera tong abono cinta khalainyai sini samung yapiri bagdaya borongni nainai bong sukjaya rok jate kisa sukthung hnai no refaimani si kebo competition ba kobe compare khalainyai refaimani ya Beskang salogo mata bakno mo hakero beskang salo obosoi bagjaknai tang bagjaknai tini mo first step Orang hamba poro antabu sawan sing tini oro sani hini iri bagnan hini joton sing kutung lajak belakai sing khatung khaja khlaini sing oro agi logo sing kung phano ma hake maya khu tini sabo bak paisa tini haimano bi bu tam ko pos thang kwa mu sangka bobo Hanya seno NBC bobak payu. Keseng jotono seng hamjak ni sengoro jotono kutung layang anu. Sini kami dah sini omong ke bela sol doyal para. Anu muke pe mo to singri de berma.